salam sejahtera, selamat petang. Kembali lagi kita dalam program TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Jadi hari ini kita menjemput Timbalan Pengarah Penerangan Negeri Sabah yaitu Encik Supian Musa untuk bersama-sama dengan kita hari ini dalam live TikTok Jabatan Penerangan macam biasa jam 2.30. Kita santai-santai sejak petang ini. Wow, ada dalam 100.000 orang menonton. Dah 65 orang menonton sudah. Mendekat 100 sudah ini. Jadi hari ini sebenarnya kami mau kongsikan berkaitan tamu besar Kota Belud yang akan diadakan pada 25 sampai 27. Tapi sebelum itu saya rasa Tuan Supian mungkin boleh kongsikan kepada kita punya penonton hari ini. Banyak peminat Tuan nih. 100 lebih, 200 sudah nih. Betul. Nah, perkenalkan diri dulu lah, Tuan. Oke. Saya Supian bin Musa, Timbalan Pengarah Penerangan Negeri Sabah dan merupakan salah seorang jawatan kuasa induk Tamu Besar Kota Belud 2024 dan juga ahli jawatan kuasa promosi dan ibahan Tamu Besar Kota Belud 2024. Jawatan kuasa promosi ini sebenarnya di bawah Motek lah, Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, dan kita di bawah Jabatan Penerangan di Sabah ini di bawah Kementerian Komunikasi. Kementerian Komunikasi ini Jabatan Penerangan RTM lah yang di bawah dia. Jadi hari ini kita bercakap pasal program-program Tamu Besar Kota Belud 2024. Selepas Tamu Besar Kota Belud itu sepi lebih kurang 3 atau 4 tahun yang lalu. Berkaitan COVID dan juga beberapa kekangan yang tidak dapat diatasi. Dan tahun ini pasti Motek sebagai peneraju utama dan menganjurkan program ini bersama dengan pejabat daerah Kota Belud dan kerjasama daripada Kerajaan Negeri Sabah. Dan insya Allah program ini akan berlangsung 25, 26, 27 Oktober dan disambung semula pada 1, 2, dan 3 November 2026. Yang sangat panjang program ini, hampir 1 minggu lah program ini berlangsung. Dan ini adalah julung-julung kalinya program yang panjang dibuat di Sabah dan juga Tamu Besar Kota Belud 2024. Itu merupakan perkongsian yang sangat orang bilang yang orang mau lebih tahu pasal tamu Kota Belud tuh sebab dari tadi Tuan 3 tahun sudah bahkan macam lebih kurang 4 tahun lah program ini tidak dibuat. Ramai yang bilang di komen sini, finally dia bilang ada sudah tamu besar Kota Belud, dia bilang ada yang tidak sabar mau pergi, dia bilang di sini ada komen di kita punya live sekarang. Ya pasal ini program kalau dari segi perayaan di Sabah lah, Kota Belud, Tamu Besar Kota Belud ini adalah tamu ataupun perayaan tamu besar yang paling lama ataupun yang pertama kali dibuat di Sabah. Selain daripada program-program yang ada di Sabah lah, macam daerah-daerah lain kan. Kalau dulu kita boleh sebutkan macam Kuda terkenal dengan pesta kelapa, kalau Temperuli pesta bambu, Ranau terkenal dengan pesta kubis, Kundasang, dan lepas itu kita ke sebelah pantai timur, Regeta, Sempurna, pesta kebudayaan di Tawau, dan kalau di sebelah Keningau kita terkenal dengan dulu dipanggil pesta kayu manis. Tetapi yang paling lama program ini ialah Tamu Besar Kota Belud lah, yang originalnya memang Tamu Besar Kota Belud lah paling lama di Sabah ini yang dianjurkan dan dirayakan. Jadi memang menariklah tahun ini di program itu dibuat. Saya pun pertama kali mendengar tamu besar Kota Belud nih Tuan. Jadi boleh Tuan kongsikan ke apa aktiviti yang akan ada di sana nanti? Oke, untuk aktiviti memang banyak aktiviti yang menarik lah yang ditambah, diperbaiki. Selepas 4 tahun sepi, dibuat semula, diangkat dan diwarnakan begitu cantik. Pada 25 hari bulan malam festival tari kebangsaan. Semua tarian-tarian kreatif, tarian-tarian etnik itu akan dibuat. Tempatnya di Dewan Datu Arsad di kawasan Tempasuk. Dan selepas itu pada 26 hari bulan, ini yang menarik. Pertandingan Lumba Kerbau, 26 hari bulan. Lumba Kerbau di Sawah Padi di Kampung Sangkir, Kota Belud. Mau tengok tuh tahu Lumba Kerbau tuh. Kalau kita tengok jadwal ini kan, ada juga selain daripada acara-acara yang melibatkan
orang lama tetapi melibatkan yang orang-orang muda ni lah, macam pertandingan memanah 3D dynamic. Selain itu ada juga pertandingan e-sport mobile. Tapi kalau kita ikut jadwal ini daripada 25 hingga 27 memang menariklah, semua acara-acara tradisi dibuat. Antaranya pertandingan lubak kerbau, pertandingan rekaan busana kreatif komputereri dibuat di Dewan Datu Arsat lah. Dan sementara itu 27 memang pun menarik juga acara ini, dibuat di Tapak Tamu Kuta Belut. Pertamanya pagi itu ada hiking ke Bukit Bonggol. Bukit Bonggol ini memakan masa, kalau saya pernah naik ini lebih kurang 3 jam baru sampai. Ya, tinggi. Dan bila sampai di atas tuh kan kita nampak semua pemandangan di Kuta Belut itu boleh nampak. Memang cantik lah tempat nih. Dan sebelah petang tuh, sebelah pukul 10 tuh pertandingan bertitik dan juga pertandingan warisan Guk Sama ini. Untuk warisan Guk Sama nih, mungkin ada ramai orang tertanya-tanya, apakah maksud? Saya pun sendiri mau tahu, Tuan. Pertandingan Guk Sama ini, warisan Guk Sama ini merupakan satu kerap tangan lah yang membuat parang. Kuta Belut ini terkenal dengan parang. Pembuatan parang. Kalau orang daripada Semenanjung Malaysia datang ke Sabah, pasti dia akan ke Kuta Belut. Di Kuta Belut dia akan jumpa satu membuat parang itu. Kalau orang daripada Semenanjung Malaysia datang ke Sabah, pasti dia akan ke Kuta Belut. Di Kuta Belut dia akan jumpa satu membuat parang itu. Membuat parang bajau. Jadi di situ dipertandingkan macam mana reka bentuk, keaslian dan juga ketajaman. Dan dari segi ukiran daripada ulu tu, saya ingatkan sarung ni tu, ada ukiran-ukiran tu. Jadi ukiran itu adalah identiti masyarakat Bajau di Kuta Belut dan itu dipertandingkan. Selain daripada parang itu sendiri, identiti yang kerap tangan, penulisan dari segi kerap tangan dari parang tu kan, itu akan dibuat pertandingan. Jadi sekurang-kurangnya generasi yang akan datang tahu bahwa kerap tangan ataupun parang yang dibuat di Kuta Belut itu mempunyai identitinya sendirilah. Saya pun baru tahu yang pertandingan apa tadi itu Poso Komersial ini rupanya melibatkan itu parang rupanya. Jadi ini merupakan orang bilang aktiviti yang boleh kita pelihara, dia punya warisan lah kan, Tuan. Ya. Jadi dari segi program ini macam apakah kebaikan dan manfaat kepada masyarakat di Sabah? Kebaikan dia banyak sebenarnya. Pertama, apabila tamu besar ini dibuat dan dipromosikan di seluruh negara, pertama yang menariknya kita boleh menarik ekonomi. Ekonomi itu maksudnya kita boleh jana ekonomi, bukan saja di Kuta Belut, tetapi ekonomi itu dijana di pintu masuk utama kita di Sabah ini. Terutamanya di pintu masuk kita di Kota Kinabalu, kalau daripada pelancong daripada China, Korea. Package ini memang dorang sudah tahu lah. Dan apabila tamu besar ini dibuat bersamaan dengan keadaan pelancong yang datang ke Sabah yang begini ramai, dia boleh menjana ekonomi. Pertama, orang duduk di Kota Kinabalu, orang yang berniaga di Kota Kinabalu, hotel kita, makanan kita, seafood kita, kerap tangan kita semua akan dijana. Itu di Kota Kinabalu. Tetapi apabila sampai di Kuta Belut, orang Kuta Belut pula akan dapat menikmati janaan ekonomi ini. Maksudnya, barang-barang kerap tangan yang ada di Sabah ini akan dikampungkan di tapak Padang Kuta Belut pada hari 1 hari bulan, 2 hari bulan dan 3 hari bulan. Di situ ada gerai-gerai pameran daripada kerap tangan yang dianjurkan oleh Motek ini sebenarnya tamu besar Kuta Belut. Jadi pada masa yang sama ekonomi dapat dijanakan selain daripada di Kota Kinabalu, dapat dijanakan di Kuta Belut. Pertama, Kuta Belut ini kaya dengan pelbagai jenis makanan. Pertamanya kita ada penjarang, kita ada macam-macam jenis makanan yang tradisi nih di Kuta Belut nih, kue-kue teknik nih, kue mui. Selain daripada itu kerap tangan ini banyak. Selain daripada Bajau, ada juga daripada dusun, ada juga dari suku Tabilaung, ada suku kaum Ubian, suku kaum Iranon, banyak. Kalau di Kuta Belut ni, kalau sebut saja makan ikan liking, orang semua tahu kan siapa itu, apa itu liking. Nah, kalau kamu rasa ikan liking di Kuta Belut, datanglah tamu besar Kuta Belut. Kita akan sediakan package istimewa ini, package makan, package penginapan. Kalau saya cakap Kuta Belut ini, dia memang lain daripada daerah-daerah yang lain. Kalau saya sebut, kalau kita orang lain ada pantai, Kuta Belut pun ada pantai. Pantai yang terpanjang, Pantai Nanamun, Pantai Rampayan.
Kalau orang cakap pasal pulau, kita pun ada pulau, Pulau Mentanani. Kalau orang cakap pasal sungai, kita pun ada sungai. Betul. Sungai di Malangkap. Satu lagi Tuan, Ah, pemandangan Gunung pemandangan. Kinabalu. Gunung Kinabalu di sana. Semua view, semua pemandangan, pelancongan, semua package dia istimewa di Kota Belud. Semua ada. Kita ada sawah padi di Sangkir. Jadi Kota Belud ini sebenarnya anugerahnya memang cukup istimewa dari segi alam sekitarnya memang cukup unik lah. Jadi datanglah ramai-ramai ke Kota Belud. Kalau tidak ketemu pun datang ke kawasan-kawasan pelancongan yang menarik. Di situ juga kita sediakan banyak pelancongan sudah. Kalau jalan ke Kuala Abai banyak sudah pusat pelancongan di situ. Usukan, Kop, lepas tu ada yang terbaru lagi di kawasan PLKN ini. Baru buka 2000 Oktober tu baru buka. Baru 1 minggu yang lalu. Jadi menarik lah. Jadi kalau orang tanya pasal tempat tinggal kan. Kalau tempat tinggal di Kota Belud. Kalau hotel penuh kita sediakan homestay. Homestay memang banyak sudah di Kota Belud. Pelancong-pelancong boleh datang. Dan ini sebenarnya itu yang sebenarnya dijana ekonomi orang di sana selain tempat tinggal, penginapan, tempat makan apa semua itu kan kerap tangan. Orang membeli belah. Jadi itulah istimewanya Tamu Besar Kota Belud 2024. Nah, seperti yang dikhususkan oleh Tuan tadi, jangan lagi buang masa. Mungkin Tuan boleh menjemput orang ramai untuk datang ke Kota Belud. Tamu besar nih dalam bahasa Bajau. Dalam bahasa Bajau. Jadi saya guna bahasa satu saja. Bahasa Bajau, lepas itu saya gunakan bahasa yang kedua, bahasa istri saya lah. Bahasa Bajau Pantai Timur. Oke. Sebenarnya Tamu Besar Kota Belud 2024 tu mau kita sama-sama mau ke Kota Belud. Sebenarnya Tamu Besar Kota Belud 2024. Yo bermula 25, 26, 27 bulan 10, lepas itu sinambung lagi 1 hari bulan, 2 hari bulan, 3 hari bulan November. Bulan 11 lah. Jadi ramai-ramai. Jadi akan ke Kampung balik, saya kai makale, promosi kami itu tekan kami mon Kota Belud, niat kami mon melu. Jadi tekakam Tamu Besar Kota Belud 2024. Gitu. Mantap. Sekarang berapa view dia? Sekarang ada dalam tadi mau dekat 100 sudah, ada sedikit turun-turun lah, biasalah. Boring lah orang tuh. Nah lah, oke ba Tuan. Terima kasih Tuan. Janganlah kamu boring dengan penerangan. Oke. Orang bilang mantap. Ada dia punya istilah dalam bahasa yang ini kan. Banyak tidak semestinya cukup dan sedikit tidak semestinya kurang. Mananya kita pikirkan bersama bagaimana banyak itu kita boleh jadikan cukup, yang sedikit itu tidak semestinya akan kurang. Jadi pikirlah. Jadi sama juga dengan istilah, walaupun rumah kita rumah lama, walaupun rumah kita rumah kecil, tapi kita boleh duduk bersama. Walaupun kereta kita kereta lama, tetapi kita boleh jalan bersama-sama. Gitu. Begitu lah. Jadi Jabatan Penerangan ini sentiasa berada di mana-mana. Pastikan Anda sentiasa mengikutilah apapun TikTok dibuat oleh Jabatan Penerangan, ikutilah. Sebab yang sahih itu ada di Jabatan Penerangan, yang tidak sahih itu ada di mana-mana. Jangan kongsi kalau tidak pasti. Begitu. Oke, ada lagi. Terima kasih. Itulah. Oke, bye. Mantap. Datang ke Kota Belud. Betul. Tamu Besar Kota Belud 2024. Ya.